Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat teman-teman semuanya. Jumpa lagi dengan saya Mar 12 Motor. Kali ini ada motor Vario 125 LED yang strip strip merah hitam. Ini sama persis sama motor punyanya kakak aku yang di sebelah sana. Dan motor ini kalau pertama kali dinyalakan bunyi kayak rik di bagian mesin. Coba kalian dengarkan. Nah, jadi kayak bunyi berkumandang ya. Nah, ini tadi olinya habis, jadi tak kasih oli bekas dulu. Dan setelah motornya nyala, ternyata motor ini ngebul ya. Bisa kalian perhatikan. Nah, kalau dari analisa saya ini motor penyakitnya ada di bagian suara ya. Suara yang pertama ini suara kayak rik. Angkatan pertama kali motor hidup itu biasanya di bagian seher ya, sehernya ngantong ya. Nah, seher ngantong alhasil keluar asap kayak gitu. Ini biasanya motor sering kehabisan oli seperti ini. Dan untuk suara yang kedua adalah suara nges-nges, ini suara di bagian kruk as, lahar kruk as. Jadi nanti motornya nanti kita bedel-bedel, kita bongkar semuanya, kita cek semuanya ya. Kerusakannya apalagi nanti kita review seperti itu. Untuk varionya ini udah kita bongkar ya, udah kita belah, mesinnya jadi dua. Dan untuk pokok permasalahan di sini, masalahnya di sini nih, di lahar kruk as ya. Ini lahar kruk asnya kalau saya putar-putar gini tuh dia bunyi kayak serak kayak gitu teman-teman. Nih, kedengeran nggak? Kalau dari kamera kayaknya sih nggak, soalnya suaranya itu nggak terlalu keras. Tapi kalau motor nyala udah pasti keluar suara nges gitu. Kalau kita player suaranya tambah keras ya. Nah, jadi perbedaannya kalau yang kena lahar kruk asnya itu kalau kita player suara ngesnya itu dia tambah keras. Tapi kalau kita player suara nges hilang, biasanya kena lahar poli belakang. Nah, ini udah kena nih kanan kiri. Terus kalau untuk stang seher, nah ini kita ketuk-ketuk kayak gini dia nggak bunyi. Di bagian bawahnya sini dia nggak bunyi ya. Tapi kalau kita ketuk agak sedikit keras, nah dia bunyi berasal dari ini spasi. Nah, ini ada spasinya nih, kanan kiri ya, bukan atas bawah. Ini nggak apa-apa. Tapi kalau spasinya atas bawah ini bermasalah untuk stang sehernya. Oke, ini nanti kita ganti untuk lahar kruk asnya. Nah, terus kita cek di bagian sini nih. Kita cek di area noken as. Noken asnya ini masih bagus ya, masih halus, laharnya nggak goyang. Motornya juga halus, yang besar halus, ininya masih halus semua. Ini masih bagus nih. Ini dekompresi ya, dekompresinya lancar. Terus untuk di bagian ini nih, di bagian templar ya, tandanya kalau untuk ini tandanya huruf I ya. Untuk templarnya ini, templar sama pen ini masih bagus, nggak goyang. Terus juga ini kalau kita raba-raba ini masih halus. Terus kalau untuk laharnya ini ya, laharnya ini nggak goyang. Kalau goyang kanan kiri oke, ini nggak apa-apa. Tapi kalau untuk atas bawah kita tarik seperti ini dia masih kenceng, motornya halus, berarti nggak apa-apa. Oke, untuk yang templar in aman. Terus kita cek
Templar X ya. Ini ada tandanya huruf E ya, huruf E seperti ini. Kita raba-raba. Oke, halus. Setelan klepnya ini agak kayak gumpel ya teman-teman ya. Bisa kalian lihat nggak? Nah, bisa kalian lihat nggak? Nah, itu agak sedikit gumpel. Tapi kalau untuk yang si in ini halus. Nah, ini aku curiga nih ya, kenapa kok bisa sampai gumpel, sampai jegong seperti ini? Kelihatan nggak sih? Harusnya kelihatan dari kamera nih, soalnya terlihat banget jelas. Nah, tadi udah kelihatan. Oh, sebentar. Loh, kuwi loh. Nah, coba tak zoom. Loh, kuwi katon loh kuwi. Nah, katon ya. Katon, oke. Setelan klepnya ini gompel blekok ke dalam. Terus kita cek coba di bagian klep, bagian klepnya. Oke, ini halus, nggak masalah, klepnya halus ya. Terus kita cek di bagian sini nih, di bagian botol klep ya. Kita cek yang untuk X dulu. Di X kita masukkan, oke, nggak goyang. Oke, ini standar. Kita masukkan lagi. Lumayan berat. Oke, untuk lumayan berat ini sudah melewati seal ya, seal klep. Jadi rasanya itu agak sedikit berat. Cuma ini enggak goyang. Nah, seperti ini. Oke, melewati seal klep. Rasanya kita masukkan itu agak sedikit berat. Nah, untuk klep yang yang besar ya, ini enggak apa-apa. Nah, kita cek untuk klep yang ini nih. Klep yang X. Kita masukkan. Loh, ini goyang banget. Loh, goyang. Ini goyang banget ini. Nah, kalau kita masukkan ya seperti ini, noh, goyang banget noh. Sampai melewati ini, melewati sealnya. Melewati seal sebentar. Sampai melewati seal. Ini rasanya sama. Jadi dari atas kita masukkan masukkan rada lobok, setelah melewati seal itu rasanya sama, nggak ada kayak yang menggondeli, nggak ada berat-beratnya. Nah, ini oblak nih, parah nih, oblak parah ya, ke atas ke bawah. Kalau ke kanan sama ke kiri, ke kanan ke kiri ini dia standar, tapi kalau ke atas ke bawah, nah ini dia oblak parah teman-teman. Ini yang bikin bunyi ketika motor pertama kali hidup, suaranya agak sedikit rik. Jadi ini kayak gini, suaranya seperti itu. Ini nanti botolannya kita ganti ya, untuk lubangnya. Nah, dia berbentuk sudah nggak bulat lagi nih di area ujung ya, ujung sini kelihatan dia nggak bulat lagi melainkan oval. Nih, parah ini. Kalau untuk seher ya, kondisi sehernya seperti ini, belum terlihat baret yang signifikan. Terus kalau kita cek di bagian boring ya, di bagian boringnya bisa kalian lihat ini boringnya ya lumayan masih kinclong, tapi ya sedikit ya karena pemakaian lah, tapi ini masih bisa dipakai sih. Coba kita cek ya, kita masukin ini, kita masukin ring seperti ini, kita dorong pakai piston ya, kita cek kerapatan untuk ring sehernya.
Untuk kerapatannya, wow, jaraknya udah lumayan longgar. Itu kira-kira kalau kita ukur sekitar 0,50. Wow, ini untuk ring yang ring yang kedua. Tapi kalau untuk ring yang pertama ya, kita masukkan seperti ini, kita lepas lagi. Kalau untuk ring yang pertama ini masih rapat, coba kalian perhatikan ya, masih rapat. Nah karena ini motor sudah dibongkar ya, nanti kita konsultasikan sama yang punya ya, karena di sini untuk ringnya sudah mulai kelihatan aus ya, sudah mulai kelihatan aus. Bisa kalian lihat di sini permukaannya ya, sudah ada sedikit kayak cekungan, dan juga salah satu ring ini tadi jarak celahnya itu lumayan lebar. Kalau untuk sehernya ini masih halus ya. Nanti kalau kita carikan ringnya saja, nanti kita ganti ringnya saja. Tapi kalau kita carikan ringnya nggak ada ya, secara nggak langsung ya, nanti kita konsultasi sama yang punya, apakah sehernya mau diganti sekalian atau gimana. Tapi kalau untuk lebih irit sih, ini diganti ring sehernya saja nggak apa-apa sih. Uang di sininya masih bagus, terus sehernya juga masih halus. Juga di bagian di bagian pen ya, pen sehernya ini dia nggak macet. Kalau untuk pertama kali analisa suara seher ngantong atau suara seher macet, soalnya motor olinya habis kayak gitu. Tapi setelah tak bongkar ternyata di bagian pennya sini ini dia nggak gancet gitu loh teman-teman. Terus ini saya masukkan ya, dilepas lagi pun ini juga enak, nggak macet gitu loh. Berarti untuk suara mesin pertama kali motor hidup berarti ada di bagian sini nih, di bagian klep X ya, yang goyang. Ini botolannya nanti kita ganti. Kalau beli satu nggak ada, harus satu set ya, nanti kita ganti dua-duanya nggak apa-apa kayak gitu. Dan coba itu ya, untuk botolannya kita lepas dulu ya teman-teman ya. Oke, kita ambil alatnya dulu. Oke, untuk botolannya ini sudah mulai terangkat ke atas ya teman-teman. Tinggal kita dorong lagi. Nah, oke teman-teman, untuk kasus motor Vario ini ngebul berasal dari botolan klep yang udah longgar ya. Nah, bisa kalian perhatikan di sini. Coba kita zoom ya seperti ini. Nah, di sini kan ada seal klep ya kan. Nah, berhubung botolan klep ini
lubang dalamnya itu dia udah lower, jadi secara nggak langsung ya, walaupun nanti diganti seal klep yang baru, dia akan tetap bocor ya, dan oli nanti bakalan merembes ya, bakalan merembes dari sini, merembes ke dalam sana, lalu tembus ke ruang bakar. Jadi prosesnya seperti itu. Nah, coba kalian lihat nih, coba kita fokuskan lagi ya. Nah, ini dia goyang-goyang. Nah, tuk ya, goyang parah ini, goyang dompet. Nah, bisa kalian lihat nggak tuh? Nah, celahnya banyak sekali. Nah, ini nanti botolan klepnya kita ganti. Untuk ring sehernya, nanti kita konfirmasi sama yang punya motor, apakah mau diganti satu set seher atau nanti kita carikan ring seher yang kita carikan ring sehernya saja, karena kan sekarang rata-rata ring seher sama seher itu satu set, seperti itu teman-teman ya. Terus untuk lanjutannya nantilah. Oke teman-teman, kurang lebih seperti ini dulu. Jika video ini bermanfaat ya, silakan di subscribe dan juga di share ya. Terima kasih banyak. Nanti kita sambung lagi di video selanjutnya.